E aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei, ʻo wau ʻo Lono ʻIkuwā. A aloha aku iā ʻoukou, e welina mai, e welina mai i kēia hui kūkā kamaʻilio a kākou, a kākou i kēia lā. A na Kēhau Peʻa e aʻo mai iā kākou. A me ia manaʻo e noi aku wau iā Leone, kekahi lālā o kēia panela nei e pule wehe na kākou. Pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa. Um, eia nō mākou, nā hoa o kēia um, ʻEuanelio e hui ana no ke, ke aʻo ʻana e pili ana iā ʻoe. Mahalo no kēia wā i hiki ke ke aʻo a hui. Mahalo no kēia ʻano mau mea kupanaha ka ʻenehana i hiki ke kaʻana aku me ka lehulehu o kēia honua nei. Mahalo no Kēhau no kona hoʻomākaukau ʻana ia i ka haʻawina um no kēia ahiahi. A mahalo no nā mea a pau i hāʻawi aku iā mākou. E ʻoluʻolu e e hoʻopōmaikaʻi iā Kēhau i hiki iā ia ke kaʻana aku me mākou i nā mea um i kou mau makemake. A e hoʻopōmaikaʻi i ko mākou mau hoa i hiki ʻole ke hui pū i kēia lā. A e ʻoluʻolu e mālama iā lākou, mālama iā mākou a pau. ʻO kēia ko mākou mau pule e waiho ana no ka manawa ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Leone. A e ʻoluʻolu e Kēhau e hoʻomākaukau i kāu poke, poka mana. A Makemake nō hoʻi wau e haʻi aku i ka lehulehu. Nui kuʻu hauʻoli e hoʻomau aku i ke aʻo ʻana ma loko o kēia mau puke ʻo Luna, ʻo nā luna ʻōlelo. No laila, e Kēhau. ʻAe, mahalo nui, mahalo i ka pule, mahalo i ka ka leo aloha um, ʻae, no laila he leo aloha kēia iā kākou a pau. A eia nō ka haʻawina e aʻo ʻia ana kēia lā ma loko o ʻOihana nā mokuna ʻumi a 15, a ʻo kekahi kumuhana ʻo ia nō ʻo ulu aʻela ka ʻōlelo a ke Akua a māhuahua akula. No laila, he kiʻi kēia o Petero lāua ʻo Korene, Koronelio a makemake e hoʻolauna aku iā Koronelio, a he kanaka, he Kenekile ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia he kanaka Iudaio e like me Petero mā, nā haumāna um, a manaʻo wau, a maʻa, maʻa nā haumāna a ke Akua a Iesū i ke aʻo aku ka haʻiʻōlelo i nā mea a Iesū, ke kākoʻo a iā Iesū i nā kānaka Iudaio. No laila, kēia kanaka ʻo Koronelio, ʻaʻole ia he Iudaio, he Kenekile, he kanaka pono naʻe, a he kanaka luna haneri no kekahi papa koa. Yeah, ʻo ia kona kūlana hana. A he kanaka haipule. No laila, um, ua makemake e hoʻolauna ʻia kēia kanaka no ka mea, he, uh, he mea iaʻu, he moʻolelo maikaʻi ke, um, ka hōʻike aku i nā ʻano haʻawina ola like ʻole i loko o kēia moʻolelo nei. No laila, e uh, makemake ana wau e hoʻomaka me ka moʻolelo e pili ana ko Petero ua um, ua hoʻokipa ʻia ʻo ia me ke kai, me ke akakū, no laila ua hihiʻo mai a kekahi hanana e kupu ana i loko o kona ola, i loko o kekahi wā e kipa ana ʻo ia i kekahi kanaka. Um, eia naʻe, ʻaʻole naʻe i ʻike leʻa he kanaka nō ia e kipa ana. Uh, na ke Akua i hōʻike aku iā ia i kekahi akakū um, a e hōʻike ʻia ana i loko o kēia uh, paukū uh, um, kala mai, ʻekolu, e pili ana ko Petero ʻano kanaka, ʻeā, no ka mea, ʻaʻole ʻo Petero he kanaka ʻai i ka ʻiʻo, kēlā ʻano kanaka. No laila, i loko o kēlā ʻano akakū āna e nānā ai, e um, he hoʻokahua ia e i ke aʻo ʻana iā ia e pili ana nā mea e e um e hiki mai ana. Uh, ʻae, e hiki mai ana. No laila, makemake wau e noi haʻahaʻa iā iā One e heluhelu mai ke ʻoluʻolu. Hiki nō mahalo. ʻOihana ʻUmi. Nā paukū ʻekolu, ʻumi a i ʻumikumamākolu. Pōloli loa ihola makemake ihola, kala mai. Pōloli loa ihola. Makemake aʻela ia e ʻai. A i ko lākou hoʻomākaukau ʻana, hāʻule mai ma luna ona he akakū. Ma loko ona nā holoholona wāwae ʻehā a pau o ka honua, a me nā mea hihiu, a me nā mea kolo, a me nā manu o ka lewa. A hiki maila kekahi leo i ona lā, E Petero, e ala, e pepehi, a ʻai. ʻAe. No laila, um, no kekahi kanaka, mahalo iā ʻoe, Leone, no kekahi kanaka i maʻa ʻole i ke ʻai aku, i ka ʻai aku i kēia ʻano mau mea e like me nā mea a Leone i heluhelu ai. Uh, pehea lā paha iā ʻolua ko, um, ko Petero pane i ke Akua? Pehea lā? Inā maʻa ʻole i ka ʻai aku i kēlā, akā haʻi ʻia, e ʻai nō. Pehea lā? E huikala mai iaʻu, iaʻu e hoʻolohe ana i kēia ʻōlelo, ke ʻai nei au nō hoʻi i ka ʻaina ahiahi. Akā, noʻu iho, ʻo nā poʻe Hawaiʻi, nā poʻe Hawaiʻi kahiko, ua maʻa lākou i ka ʻakakū, ka hihiʻo, kēia mau ʻano mea o ka ʻuhane. He mau haʻawina kēia na ka ʻuhane. A noʻu iho, ua ʻike leʻa nō hoʻi ko kākou mau poʻe kūpuna i ka manaʻo o kēia moʻolelo. ʻAʻole kēia pili nō hoʻi i ka mea ʻai wale nō. Akā, i ka ʻae ʻana aku i nā poʻe like ʻole a pau, nā poʻe Kenekile, nā Gentiles, a me nā poʻe Iudaio, nā poʻe no loko a no waho mai o ka ʻekalesia, e komo i loko o kēia hale hoʻokahi, e komo i loko o kēia ʻohana hoʻokahi. ʻO ia kaʻu i, i noʻonoʻo ai, a ʻoiai e like me kāu i ʻōlelo ai ke māhuahua aʻe nei ka ʻekalesia, nā lālā o ke, ka ʻekalesia, ʻaʻole ma Ierusalema wale nō. ʻAe, ke hele nei nā poʻe mikioneli, nā 70, a me nā alakaʻi o ka ʻekalesia i ʻō i ʻaneʻi o ka honua e papekiko aku ma ka inoa ʻo Iesū Kristo, a nānā kākou i ka hopena. Nui nā poʻe Kalikiano i kēia mau lā. No laila, ʻo ia kaʻu i noʻonoʻo ai, ʻaʻole e pili wale nō i ka meaʻai. ʻO ia. ʻAe. Mahalo. Mahalo e Lono. He manaʻo ʻē aʻe kou e Leone? ʻAʻohe kākoʻo. ʻAe. Hiki nō. Lawa nō. ʻAe, maikaʻi nō. ʻAe, pololei. No laila, he a ma hope o kēlā akakū i hiki mai ai ua noi ʻia e, ua noi ʻia ʻo Petero e hele e kipa i kekahi kanaka, ʻo ia hoʻi ʻo Koronelio. A laila, ʻano, a laila ua makili ka noʻonoʻo, ua ʻā ke kukui. Ah! ʻO ia paha kekahi uh, kumu o kēia ʻano akakū i, hi, i hiki mai ai i loko o uh, iā Petero, yeah? E hōʻike aku iā Petero e, e like me kā Lono i ʻōlelo ai, e kaʻana aku i ka ʻeuanelio iā Koronelio kekahi, ʻaʻole i nā kanaka i maʻa, i maʻa wale aku iā Petero, ia, i nā Iudaio. i um, iā Koronelio kekahi. No laila, ʻae. Um, a so um, hoʻomaka ʻo ia e um, ʻōlelo kipa me, me ia, uh, kipa me Koronelio mā ma loko o kona hale, a laila um, uh, ʻōlelo, ʻōlelo mai i loko o kēia, kēlā wā uh, kipa, hōʻike pū ʻia kekahi manaʻo, oh, he, he ʻike kekahi e pili ana, um, e pili ana iā Iesū a me um, ke, ke Akua e pili ana ke aloha iā kākou a pau loa. A hōʻike ʻia i loko o kēia paukū ma ʻOihana ʻUmi, a makemake e noi iā um, Lono e heluhelu mai ke ʻoluʻolu. Hiki nō. A ʻoaka aʻela ko Petero waha, ʻī maila, Ke ʻike nei au he ʻoiaʻiʻo nō, ʻaʻole ke Akua i manaʻo mai i ko waho o ke kanaka. Akā, ma nā lāhui a pau, ua ʻoluʻolu ʻo ia i nā mea i makaʻu iā ia a me ka hana pono. ʻO ka ʻōlelo āna i hoʻouna mai ai i nā mamo a ʻIseraʻela, e haʻi ana i maluhia ma o Iesū Kristo lā, ʻo ia nō ka Haku no nā mea a pau. ʻAe, mahalo. ʻAe, no laila, kēia mau paukū i heluhelu iho nei nā mea a, a Leone lāua ʻo Lono i heluhelu ai, ʻo ia nō um, kekahi mau manaʻo waiwai i hōʻike ʻia ai a makemake wau e um, hōʻike aku nā haʻawina ola i I koʻu manaʻo, i aʻo ʻia mai kēia moʻolelo mai, a ʻo ia hoʻi ka hoʻomaka o ka hōʻike ʻana, ka makili, ka noʻonoʻo, a ʻike ʻia ma o ke akakū i loaʻa ai iā Petero, ʻoiai hala ʻo Iesū, piʻi ʻo ia i, i ka lani, a ua pono e hoʻomau ʻia ke alakaʻi o kona mau poʻe haumāna i ka poʻe hahai iā ia, no laila, um, hoʻomau ʻia ke kōkua ma o ka hōʻike ʻana. A laila, kekahi haʻawina ola ʻē aʻe, uh, ʻoiai ʻo Koronelio, ʻo ia nō kekahi kanaka ʻaʻole he Iudaio, ua um, noi ʻia e kaʻana i ka ʻeuanelio, ka nūhou maikaʻi iā ia kekahi, no ka mea, he kanaka hahai, he kanaka haipule, he kanaka pono, a he kanaka kūpono e komo pū i ka i ka ʻohana a ke Akua kekahi. No laila, ʻae ʻia kākou a pau e pili pū me ke Akua. A laila, kekahi haʻawina ola ʻē aʻe, ʻo ia nō pili i ke kumuhana i hōʻike mua ʻia e pili ana ka hoʻomāhuahua ka ʻōlelo a ke Akua i ka poʻe a pau ma ka honua nei, ʻo ia nō uh, ka hahai, ko kākou hahai ʻana iā Iesū, a ʻaʻole hahai wale, a piliwi a hahai, akā e um, kono aku iā haʻi e hahai pū i hiki ke um, hoʻomau kākou a pau e hahai aku i ke, i ke Akua. No laila, um, kēia kekahi mau mea aʻu i, i, um, i aʻo ai. A makemake wau e nīele aku paha i koʻu mau hoa inā he manaʻo ʻē aʻe e um, kaʻana mai ai e pili ana kēia moʻolelo o Koronelio lāua ʻo Petero. He manaʻo koʻu, manaʻo pōkole. A makemake wau i kēlā paukū 34, um, ke ʻōlelo ʻia, ke ʻike nei au he ʻoiaʻiʻo nō ʻaʻole ke Akua i manaʻo mai i ko waho o ke kanaka. A noʻonoʻo wau, ʻakahi wau i hoʻi mai um Samoa mai a ʻano hoihoi iaʻu no ka mea aia nā hale hale, hale pule, nā hale ʻekalesia like ʻole a puni o kēlā mokupuni liʻiliʻi. Hiki, hiki ke helu i he mau, ʻaʻole wau ʻike, ʻekahi, ʻelua, ʻekolu. Ma, ma ke. Kauhale o kuʻu ʻohana ma Saleimoa, hiki ke helu ma kahi o kahi, lua, kolu, hā, lima a ʻoi paha hale pule like ʻole. Ka hale pule o kēia ʻekalesia, ka um hoahānau o nā poʻe o nā lā hope nei, nā hale pule kapa ʻia um EFKS a i ʻole LAMUSA, London Mission Society, nā Methodist, nā um Catholic, um akā ʻo ka mea nani ʻo ia hoʻi kuhi kākou a pau Nānā kākou iā Iesū. ʻO ka mea nui, ʻo ia nō ma Iesū. Hoʻokahi haʻawina i aʻo ʻia ma laila, ʻo ia nō ke ola o Iesū. A ua nani nō hiki ke ʻike um ka ke aloha nui o nā poʻe Sāmoa, aia i loko o ka ola like ʻole ma nā hana like ʻole o ko lākou mau ola, like aia ke kanikani ka pele a pono e kū a pule. A, a nani nō nā ʻaʻole ma ka hale pule hoʻokahi ma ka lāhui holoʻokoʻa. A ʻo ia nō koʻu noʻonoʻo i ke i ka heluhelu ʻana i kēlā paukū. ʻO ia wale nō. Mahalo. E, he manaʻo liʻiliʻi koʻu no ka nānā aku i kā Leone i ʻōlelo mai ai. Ai nō ma lalo o ke Akua ma ka ai nō ma lalo o ka malu o ke Akua kekahi lāhui i makeʻe i aloha aku i nā kānāwai a ke Akua a mālama i loko o ko lākou mau poli, ko lākou mau naʻau e aloha aku kekahi i kekahi. He nani nō ke ʻike aku i kēia ʻano lāhui. ʻO Hawaiʻi ko kākou one hānau, pēia pū nō hoʻi ka lāhui Hawaiʻi. Ua lōkahi kuʻikahi kākou ma lalo o ka malu o ke Akua. A inā e nānā kākou i ke ʻano o ko ʻAmelika i kēia mau lā, nui ka huikau, nui ke kūnānā, nui ka hakakā ma waena o kākou, a ua noi ʻia kākou e aloha aku i nā poʻe ʻenemi, nā poʻe like ʻole a pau, i maluhia kākou, i ma ke ʻano he ʻuao kākou no Iesū Kristo ma waena o nā poʻe like ʻole a pau. A ʻike nō hoʻi wau i kēia kakaʻi aloha, kūkaʻi aloha a Pekelo lāua ʻo Kolonelio, ka poʻe no waho, ka poʻe no loko o ka ʻekalesia, ʻo ka ʻoiaʻiʻo o kākou a pau loa, he mau keiki kākou na ke Akua, he ʻohana hoʻokahi. A mahalo e Kēhau no kou aʻo ʻana mai. ʻAe, mahalo. Mahalo nui. Uh, iā ʻolua, iā ʻoukou a pau, ka poʻe hiki mai i kēia hālāwai, mahalo nui. No laila, me kēia moʻolelo a me nā haʻawina a me nā, um, nā manaʻo i hāpai ʻia ai, e he wahi aloha iā kākou a pau me ka manaʻolana e um, e loaʻa ana he pule maikaʻi, i pule maikaʻi no ʻoukou a pau loa. No laila, ʻo kēia kuʻu mau mea e waiho ana me ʻoukou ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe. Hoʻokahi hou mea aʻu e mamake ana e e hōʻike aku ai, ʻo ia hoʻi nā haʻawina like ʻole na ka ʻUhane. ʻAe, hoʻopōmaikaʻi ʻia kākou e ke Akua i kēia mau haʻawina. ʻaʻole kākou e poina. He Akua hana manomano, hana manamana ko kākou, a nāna nō e māhele mai i kēia mau haʻawina a pau loa. A me ia manaʻo naʻu e pule aku i ka pule o ka pule a ka Haku, e ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me ia i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou no nēia lā. Kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻokuʻu ʻoe iā mākou i ka hoʻowalewale ʻia mai, e hoʻopakele nō naʻe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, nou ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ia mau loa aku. ʻĀmene.